sorogo roko twtwi bisnao roko twtwi gari chalugui thangnani je jagao thangnani muchungo a jagao no roko twtwi soguinani omo jotoni no kaisa imang phiaba omo kaisa wansukmung simise omo kunni dino phano real wngwi manya phiaba omo haino kaisa gotna gotika norok o mangpili no swkang naigradi omo wngkha Paschim Bengal ni Murshidabad jilao Shambunagoro tongnai khoroksa jila bisnao roko twtwi gari chaluknani ho imang eba kheba o wansukmung no kubui khlaiwi phunukha lamao jeba chawi tongnai eba kheba gari chaluk tongnai rok bono nugui belai kheno mlang chalaijak bahaike bo bed no mahaike chalugui roko twtwi chalugui tongmangkha hinui tei je nogo abo belai kheno obak chalaijak bono nugui o video belai kheno viral ongjak social media o hingke salsa tamangkha salainai pulaino hoite o chwla salsa social media internet khulukthani o reels nukha je bahaike beto bisna o gari haike chaluguiman o bahairokno nugui swrwngwi akowi bo haike no king size ni bed naharwi gari o thepaka bobo hingke norok nainai di bo tamo saka omo haike chaluknani belai kheno krima sincha tei danger tei gher kanuni bo haike bisna no gari haike chaluknani obo kudung dino phano legal ya obo illegal o se khopjago o video viral wngmani yagulo Bangladesh ni khoroksa youtuber bini video no teisa download khlaiwi o Bangladesh ni youtuber ni aro upload khlaika tei upload khlaimani yagulo kheno o je owner tongmani video ni o jagao thangwi teisa copyright rwmani yagulo bini channel bo bondo wngwi thangka o chwla school ni band chalugui maso salary bini 9000 manui tongo tei amsuk bai kulukya bini nok songchar chalukna bagwi belai kheno crisis tei bo o bisnani gari swnamthani o bini bihikni rangchakri chakrok jotono phalwi aro invest khlaika je viral video no twiwi bono jwngjal lamao khiklaikha o video no ulo social media ni jebrok upload khlainai o jagani norwi sijakka phiaba o video o already 2.4 crore borok rok naiwi paijak tei aboni bisingno download bo onekno wngwi paijak tei jaga jagao bo onekno pirjak 3 minute ni video bono belai kheno famous khlai rikha phiaba je bed ni gari bono famous khlai rinai tabukhe o bed no police rokni kabjao tonijak tei omoni bagui no bini Facebook account rok bo block wngwi thangka police rokni kabjao tonijak tei omoni bagui no bini Facebook account rok bo block wngwi thangka